Uleleta muno batini ndefwa ukwishiba nani muntu wa musango shani wakushitishe unani uwalakwipaya iwe shimutale. Pantu na nakapaso wine alishitako ula wine umuti muno musha. Jesus! Umfweni. Jesus! Nga iwe finshi waile mukulafwa ifya musango so pantu ulaitunga bu virginity ulaitunga tawaishapo finshi walefwaya? Don't be stupid. Mwine mushi ni fine abangeleshi balanda ati practice makes perfect mwine mushi. Jesus! Kapaso iwe ningupelapo ino muti iwe nali kushapo muti ine iwe. Uchita shut up. Nabanjeko mukwaika. Kati iwe mwafimfule kweze vya musango so. Practice, practice ya musango shani. Practice makes perfect. Practice ya musango shani. Practice nebya shile bya kukati. For ule muli bakala mna mshocho ndala ndapo. Bantu bya practice fuma kuba bola. Nangulo wankonyo wako ati ale amkulo mu. Waikala nani nani umweshi umo ule ule kusankonya ule chita practice. Yo lete ebya shile solo ya bika fintu fya shila fibya. Afibike fya kukati. Yo mfile na chita practice. Na kwata makalo na nani mfai wako ati mfukukire. Is that right? Elo nga walakonke na ukapaso bo. Wish you for an answer. Ujimuke. Do you understand? Ya mwine mushi kanshi naile chamupamba chakwati naile sanga kasaka kanshi aswa mabula ya munsoka nsoka. Jesus! Kapaso, kapaso. Ninshi kanshi mweva kanshi pale ine. Jesus! Ninshi umunsoka nsoka efintu aleshitishanga mtoto batini. Ngecheyo tawalwalile chinshi. Mwine mushi nena alifuposa. Tawanwineko batini. Awe shani ni mwine. Kamboresa wami nkwashai. Kwatai muchima wami. Pantu ndaipayo omuntu sana. Do you understand? Kwatai muchima wami. Uletarika kasaka tewa mushize fintu batini. Ninshi fishira kufishira mwe mushi. Kano nshai chapo na kwe. Munkonke nshai chapo na kwe. Choko bacha chamanana. Ulekana kasaka batini. Mwine mushi nde ndakoe vena palu limite ine iyo. That's light. That's light. That's light. Nabo bakonka bali ati yo baumfwa nangula ababa abachite fya nani ababa abachite fya kula ikata uyo bali musanga alepe banani ichamba ababa nani ukachinga ndashani abo abakonka ulya nga bachita fya ati yo ushitisha ni ulya tabaya nokutali yo kumkonga pape bamuchenchenda nangula basanga nakakafira abana mama bakake nani indalama kuchikwembe ena nakakira limbi kumali ya bamba bakasanga yo nakwataka bula kamu bamutwala amukuombera amukuombera ubuteko yo ashitishe fya musango so muchenchenteni pabili mwalafisanga chileshenteko nokushenteko yo yo alashitishe finefi mwalafisanga pambi nakwata chiletwishika nokutwishika yo apaka sakali ife fine fo muletunganya tifi mutototo nakwata nokukwata papene Na mwine mushi. ndinchenshi na ine Nenshi kwete mwine mushi. alo muchenchente Na kumusola ni. iwe sit down uchite sit down walakosha nani kayuna naikatashikila yo walaikata Shani we. Mwine mushi nakwata. Usha iwe nshakwa nshakwa iwe nani iyi nani ibiponde lyakula chita carelessness nshakwa ifya musango so kanofuwa mputura komuno olo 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 katusha batini leta kuno cho musoka nsokoyo musoka nsoko ni mfishi befi so icho walipelo yo ati anwe fyafine bible yatile umuntu icho ichipimo wapiminako ababiyo naye ocho bakupiminako an eye for a tooth nawo umupangire ifyo fine nga kubika munani mumusunga mumupangire anwa papene Mwine mushi kuno shani. Uyu wakusamba mwine mushi. Ndeno talo. Ndeno talo tefuku ine. So uyu mtu wakusamba samba uyu. Ushe wakuno. kasaka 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 nga ulefa untwale mukweshiwa njibukishefo nali mwisonde efo lefa umbweshe pano njikuda nikukonke bwino sana iwe unakuchita chintu chibi sana pantu nga wati umbweshe mwisonde kasaka wa, nefe wala isanga pa you faster. Efyo efyalakucitikila pano. Fwaya uwise ungonawile umushi fintu efyo nakanye nafe uye mukulacita nani ama nani musokasoka uleshisha abantu patini. It's bloody danding. Chila cha cha wise pano ulenchita bloody stupiding. Mumushi mwandi patini. Do you want to stop at me? Kasaka. Pamushi pamwandi umuntu esanchite stop it. Muchite stop it me ine. Don't be stop it. Iwe musende uyu mufumya pa ndefa ubuye mukande Scott 10. Nave vyakwati dani umufule fene tolosholo mukande pankani. Mwine muchi wakunwa umuti mwine. Na fyote fikoti fyakwati uleyeyekesha umufulile kumona kabamba umwe pankandi na pankandi. Muchite get out. Elo iwe shimutale. Kabani mufumyeni pano uyu mwani mulufyanye musebanine pano pano. Ulapila no kulapila. Yo ndefwa mtototo, yo ndefwa heshi heshi. Yo ndefwa shanshani. Kufunuka umuntu.